Buset dah, motor susah amat dinyalain ya. Siapa yang motor udah nyala? Ngapa ya? Coba nggak motor orang hidup-hidup ya. Mati kali motor ya. Coba aku samperin. Ngapa ya? Motor lu ngawet dong hidup-hidup. Nah iyalah, motor begini masih baik dibawa-bawa. Gue lupa ini motor udah gue panas-panasin udah 2 bulan. PAP loh. Motor 2 bulan orang panas-panasin. Sini gue bantuin gue panasin. Udah bang, gue jemput bini gue dulu. Garing motor buat tabun sekalian biar cepet panas. Buset dah, kaki mau duduk kono. Woi, motor gue mana? No, motor. Tuh bang, gue suruh manasin, bukan dibakar. Siapa kaki-kaki? Emang enak motor gue bakar.